Haina masikini udjo kayena Muhammadi, na haina irewe udjo kayena Muhammadi, mtsiparo wanika swadaka za barindi, hauka pvo ngamtsiyao Muhammadi mvu, kayende yatrenda ze ndrongo zila yende uzifanya. Basi namtsoziya. Oh. Yewe! Bo endelea utimize aya inu tsena bo fundi ntsorindindre mindru pvo nasome aya. Tsirindindre mime mindru. Za barindi, ntsorindindre mindru pvo nasome aya. Za barindi, apvo ko iyo ngedjiriyo apvaha tsena aya inu wiyo. Wandru wadjwambiya uka haina mndru udjo ka mtrume, hadungu eza mtrume, mtsidjo wanika swadaka ema masikini o rangu mtrume randzi yazitrende ya mtrume Muhammadi. No, mpaka warandzi mtrume, ntsoeshela uka, izo nde zidjiriyo apvasa. Bade Kur'ani inu ngiyo na secret rafu, izo nde zingodjira apvasa. Wandru pvoko ngwadjwamba, fundi Djibril nde yatrenda ze ndrongo, mtsiparo henda, mtsiparticipe, mtsende, enyi wandru wa Erdarasa, epvanu ngamtowao ze mali mdjo nika mamasikini na mafukara, yepvanu nyi kamtsina problemu, yepvanu nyi kamtsina wana, yepvanu nyi kamtsina djau, yepvanu za barende, kayiri mrentsi, mtsidje mdjo rendadje. Yaani, yewa, izo, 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 izo. Izo nde zitsunga mboka, amina sipetsene. Pvanu wana, badi wanafiki wanu Mungu hawadjuwa. O wanafiki, wamba pvanu ntsina participer tsena. Apvaha mbala tsido participer, sha pvaha ntsina participer. Za barindi, mpaka itrendelwa ni mndru mndrwadji. Sha eka Djibrilu nde yazitrendeya, tsina paro participer. Tsina paro participer. Ah, tsina paro participer. Ye, Mnyezi Mungu woyi muhodari mdjuzi, ngudjuo wanafiki ndro. Ye mnafiki, bo mnafiki. Mnyezi Mungu woyi, subhanallahi al-azim. Mnyezi Mungu amba, "هم الذين." Wanafiki wao bo mtrume wadjuwe ndro bo mtrume. هم الذين, wao nda wala ikao, يقولون, wo ndo hamba, لا تنفقوا على من عند رسول الله, mtsitowe swadaka mdjo nika haina mndru ulo pvwadzima na mtrume Muhammadi uwo, حتى ينفضوا, mpaka warentsi mtrume Muhammadi walaze swadaka izo, sha eka mtrume Muhammadi uwo nde yazitrendeya. O wandru wao waamini mtrume Muhammad, yapvo ngamtriyao nvuu ye mafukara ne mamasikini, wadjwandza mtrume Muhammadi, yapvo ngamtriyao nvuu ye mamasikini ne mafukara, wadjwandze dini ya mtrume Muhammadi, yapvo solution, nariziye haina mndru udjo kandza abaliye swadaka, yasaidiye mamasikini na mafukara, eka wandru wao ngwao pvwadzima na mtrume Muhammad. Sha eka wamba warantsi mtrume, kwatsi wona mtrume, ngaridjo wahimiliya riwasaidiye. O muhimu, na watsorantsi mtrume, muhimu, watsitrendelwa ni mtrume. Subhanallah, subhanallah. لا حول ولا قوة إلا بالله. Zo ngizo taba wanafiki, waungo yapvo, ngodjo na mndru adja hweze, ufikiri la yo handza, pvanu mimi ka Erdarasa, tsido participer, sha pvaha tsidjivuru, yala djivu, kuna usaidiye mama. Ami baba hii, tsi bala. Ya Latif, kuna usaidiya wandru tse, eka Djibrilu nde yazitrendeya ibaye. Yo, Mungu djozi ya kana ufanya djema tsena. Kana usaidiya mamasikini wala mafukara, madama yengo fundi Djibril. Fundi Djibril, subhanallah al-azim, ولا حول ولا قوة keza khair. Fundi, ngamwendeleyo ntimizize aya mbili zabaki, subhanallah al-azim. Badi roho mbi, shiyengo shindji upata ndraibu. Shiyengo shindji upata ndraibu, bo fundi. Shiyengo shindji upata ndraibu, subhanallah. Fundi, ngamtimizize aya, ni ngongwelezo. Hamba ndrini? Wambiye bo mtrume uka, ولله خزائن السماوات والأرض. Wambiye wanafiki wao, wadingoziya wandru watsi participer ze ndjema za swadaka ho haho bo mtrume uka utsizitrendeye. Wambiye uka, ولله خزائن السماوات والأرض. Wambiye uka Mnyezi Mungu nde ulo na ze magaze za ho utajiri ho mbinguni no harimwa arudhi. Eka wanafiki waziya kwatsutowa ze ndjema participer, Mungu ngudjo pveha wandru walo na imani wafanye. Yewa. Pvoko inu nde dini ya Mungu na takbir. Mnyezi Mungu, ولله خزائن السماوات والأرض. Wambiyo wanafiki wao bo mtrume ukana, eka kamdja participer, mdjari wo Isilamu, kapvatsi zidjo ubunguza. Wanafiki, kapvatsi zidjo ubunguza wanafiki. Dégagez! Sha kapvatsi djo ubugu, sababu ndi, ولله خزائن السماوات والأرض. Mnyezi Mungu wo nde ulona ze magaze zahe mariziki ho mbinguni na ardhi, ngudjo pveha wandrwadji, wadje wahimiliye ze ndjema izo. Ika waroha, ntso pveha wandrwadji wendji, tsi bahi Mungu amba harimwa aya ndrwadji ukana, ولا يكونوا أمثالكم. Kwana uka hama ndanyi sha ngwadjo ukana djitihadi plus raha nanyi. Haizo hakika aya yinu, Mnyezi Mungu amba, ولكن المنافقين لا يفقهون. She mapokriti wanafiki kwatsuelewa izo. Wofikiri uka pvale ka wadjivuru, watsihimiliye ndrongo ndjema, hari pvala kazina henda ba wadjivuru. Mnyezi Mungu amba, ewa nda wapve mamunafiki, na ngwadjo kauziya ndrongo ndjema. Hari aya yabaki ili nitimizi, ili ndjo timizi, nidjo harimwa eza he video. Bo watukufu, subhanallahil azim, na mwangaliye, subhanallahil azim, wo mna mfano eri darasa, ika hwishiya mndru amba mi ntsutsaha eri darasa, basi ntsu wa pvili Mungu yetso pveha wandrwadji wendji wadja wadji harimwa eri darasa. Ika hwishiya mndru amba mi tsika harimwa mamburu tsiroha, Mungu yetso pveha mamburu za nyumeni. Ika hwishiya mndru amba mi tsina wasaidiya masikini tsena, Mungu yetso pveha wandrwadji wasaidiya. Subhana, inu nde dini ya Mnyezi Mungu, zinu zandisa rangu hale. Badi kweli ye dini inu na miracle. Zinu zandiswa wakati mtrume ngasi 2022. Eka mtsone miujuza iyo. Bo fundi. Eka mtsona ze miujuza izo. Hata nyinyi, ntso, tsi eri darasa basi, hata nyinyi. Eka mdzadze fulani ho dahoni hatrende ya ndrongo ndjema ngizo henda, ema munafikina watsohima wandiso mrema. Eka fulani nde azitrende ya kartsutsaha. Madama wala mndru wa roho ndjema. Ema munafikina watsozime. Nga wandru pvoka weka watrenda ndrongo zo mdjini. Na pvala wezitrendeya ngazidjo ukiri zifanyishiye. Sha madama fulani nde azitrende, wo, ema munafikina watso wandiso rema, apvaha mi ntsinda watsodjivura wandiso menya wetriya le panique. Mamunafikina! Wandiso triya tashwish. Wandiso triya munkar. Watso wandiso menya. Mrandzi fulani nde yatrende, ya wandru wadji watso wandiso zimenya. Subhanallahil azim. Subhanallahil azim. Ani muso, c'est vrai ou c'est pas vrai? Badi pvanu Mnyezi Mungu hadja ila haina mndru ngena mariziki ne bahati yahe. Nga wandru pvoko ho dahoni itrende yaye mba nyumba iwaho. Basi eka le daho liundjiliana ngwandzo wawahe mba nyumba ye hazini kwa fulani nde atrendeya, wotsono wanafiki wandiso vura. Mi ntsina uparticiper, mi ntsina undjiya, mi ntsina urendadje. Ila roho mbi, oyakaza ina bande yatsungulwa yatrende hazi ho dahoni. Ila roho mbi na unafiki, woyaka Khadija yende yatsungulwa yatrende yewo msafara wahe mwana mahao. Uka hono nuka msafara wahe mwananyasi ulo mahala fulani, ya wori unika utrende ze ndrongo, eka idja mapesa uridjulize ridotsanga, wewe endelea ze mbio, pvahe mndru kutsamba, mi ntsiwona ndjema, o msafara uwo, mi tsidjidjao, mi ntsina uzindjiya, badi mnafiki tsi hindru, badi mnafiki tsi hindru. Badi kweli Mnyezi Mungu woyi mdjuzi ngurelezo harimwa aya yinu yaho wanafiki. Bofu, iyo ntsoko mwambiyani. Iyo tsi nda mimi eri darasa sha, ndasi sontsi piya, zinu zidjiriyo wakati wa mtrume, tsa zinu ngazidjiriyo apvasa ze marilo nizo, Kur'ani inu kweli miujuza, miujuza, na mtsodjuzisa ho malahoni hanyu, enamna mko wone malaho, ukana eka hutrende mba ndrongo ndjema, wena roho ndjema, Mungu haitriya baraka, yapvo ema munafikina watso wandiso zirema, wazitriya mtsanga, wazitriya djosi, wazitriya usheitwani, ili watso zimenya. Za barindi, ndapvo ka wende wazitrendeya. Pvoka mdzadze fulani nde yazitrendeya, ye uwondo. Pvo yaka fundi fulani nde yazitrendeya, ye uwo hindri. Pvo yaka mdzadze fulani nde yazitrendeya, ye uwo hindri. Pvoko wonde ulo ne bahati yatrendeya ngazidjo ukiri. Pvoko mdzadze fulani yatrendeya ze ndrongo ngazidjo ukiri. Na wewe rehunika zo kazina ukiri. Haina mndru ngena bahati ya, ashi. Badi wanafiki wanu. Fundi, ngamtimize aya yabaki, nidjeza he video inu, na mnisamihi, tsimuzisani, c'est vrai ou c'est pas vrai, yakubali ze ndrongo izo yaziwona uka ngazidjiriyo, ngudjo taje mwa. Zinu zika udjiri wakati mtrume, zandisa hale, ça commence, ça fait longtemps là. Mnyezi Mungu amba, هم الذين يقولون, yo ndi aya numéro 7, o wanafiki wawo, nda walaika wo ngwambao, amtimize aya pvasa, ili ndje harimwa video, هم الذين يقولون, o nda walaika wo ngwambao, yani, يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله. Wahambiya wasilamu kana, mtsiparo towa sadaka, mnike wandru walo karibu na mtrume, mtsinike mamasikini, ne mafukara, ne zirewe, walo pvwadzima na mtrume, حتى ينفضوا, mpaka warantsi mtrume Muhammadi, warantsi usilamu, wadje hunu ngeri wanike, sha ika mdo wanika swadaka, na pvo waamini mtrume wadungwe zahahe, yapvo ngamtriyao kuraji mtrume Muhammadi uwo, yapvo ngamtriyao kuraji mayatimu ne masikini, wado mwana, haizo, ili riwasepare, ware usilamu, warantsi mtrume, haina ndrongo za ndjema za utowa swadaka za usaidiya wandru watabiha wale masikini, na rizitre mtsanga, rizimenye, zitsiitrendelwa ni mtrume, Ba pvo eka mtrume hazitrendeya, yapvo ngudjo hundra wandru wendji na population, subhanallah lazim. Hata mtrume mamunafikina ngwandzo wawane ne bahati ya mtrume. Badi mnafiki tsi hindru. Hata ngwandzo wawane ne bahati ya mtrume. Ye pvanu pvoko mwe hamba wakwana kamna huishiliwa. Mtrume ye hamba ukana risaidie mafukara. E maswahaba ngwadjo hudja wabaleze mali wasaidie mafukara. Mtrume ye hamba narisaidie zirewe. Ye maswahaba ngwadjo udjuha pia wabale wadje wasaidie zirewe. Halafu apvo watsinikiwa madama ngwaudawana mtrume. Sha ngamtsungo handza zitso mtrume atsike buhari. Na apvo nyinyi mwenikiwa zo nyi mwa munafikini. Kazina hwenda. Besho mrongo wa mille fois, kazina ukiri. Besho mrongo kapvatsi udjo mwishiliyani. Badi kweli mnafiki tsi hindru. Yetso wana na bahati bure, bure, bure. Subhanallah, ila. Hata mtrume, ngamtsungo wana ne bahati ya mtrume. Subhanallah al-azim. Fundi, ngamwendeleyo ntimizi aya mbili zabaki. Halafu yambe kendi, la yaquluna la in raja'na ila al-Madina, na rihentsi ze aya ndraru zabaki izo, ridje rizeleze maudu na mnisamihi, hauka ze aya ndraru zabaki verset, zibaki ndraru, ngamdjo tafsiri ze aya ndraru izo maudu, ava ya undjiyo harimwa e darasa. Ba ze aya ndraru zabaki zila, ngizo na secret swafi ze quatre versets zila, tsina udjuwa nizisome vite fait, tsina udjuwa nisome vite fait, lazima nizitafsiri ndro ndro ndro, ili relewe secret zilo pvo hari pvala, ngamdjo unisamihi ndje nirenge minuti maudu, harimwa ze aya nne zila, nizitafsiri mbapvi omwandoni, ngeri ndjiye oharimwa e temu, insha Allahu Taala, ili ndjo humnikani e video yinu, apvasa yinu, bo watukufu, ngamdjo andisa, ili ndjo humnikani e video yinu. Ngamwandzo mdjiconcentre apvasa mwishiye ze habari, mdrwangala ze habari zahe video yinu, na mdjiconcentre, ba ntswandza ndépense ze minuti sa zihisa, mwandzo j'aime spécial, ritiye video yinu mwandiso wona. Kamsanga tayari, bismillahi. Ngamwandzo nidje zahe video yinu apvasa, bismillahi. Ye video yinu ngiyo na 8 minutes. Halafu ndo nibule pvanu mdjuwe ze habari zadjiri na mwambiyani uka kiyama ketsi hule, zinde zama za Ndadjali. Badi kweli roho mbi tsi hindru, subhanallah, ngamwandzo eka msanganyi tayari, ngamwandzo j'aime spécial, noti yapvo, ukasa ngasi tayari, ze aya nne zabaki za Suratu Al-Munafiqun, ridje rimnikeni zo maudu, ava yahe darasa, insha Allahu Taala, insha Allahu Taala. Au ridje rimnikeni zo ili mwelewe ze secret zilo pvala ava yahe darasa. Fundi, ngamdjo harimwa video yinu. Hena mrabwe mashisho ishi yenu. Ava ya utiye video yinu mwone zadjiri. Hauka izi ntsi habari nyangu. Ye dunia yinu kweli ngetiya uhara. Ava nedjatiye video raishiya, mi nawana message wa ili vite fait, ntsidjo diwaza. Okay, ka tsidjiconcentre harimwa e video yinu, tsidjiconcentre, tsina hwesheleya ndrongo zasa tsena. Hotimizi, ndo tsore salamu ritowe Fatiha. Ngami nawana message wa ili vite fait, na wadiwaza. Mdjo unisamihi, wana message wa ili vite fait, haraka na wadiwaza. Ye mna message we mdzima, ngamwandzo nesheleze zo ze Fatiha za hadja za famira zandisa, pvala karidja diwaza, ngaridjo ucontinuer à partir ya maudu. Hauka ibidi rizandise djana, na leo, sha ngapvo message na kanere wanatsuziwona. Wandru wakandza wandjiyo harimwa ze Fatiha za hadja zinu, tsamba wandru wanere message, ili mndru anambiye ze ndrongo. Halafu ili niwahi nifanye ze swala za hadja pvo masihu, wakati yo ridje rendelee ze Fatiha za hadja, halafu ngapvo wandru wapveha message ndjaka naziwona. Djana tsikantsi tsikaubuliya imo ndapvo nakauziwona. Halafu ngapvo message zindji tsena zanidjiliya WhatsApp, yapvo lazima leo nibuwe WhatsApp masihu pvanu, nishiliye ze habari zaho wandru wawo, ili nifanye ze swala za hadja pvo masihu leo, ili maudu rendelee ze Fatiha za hadja, iyo nde mana, mndru atsidjo shangaya, uka pvala fundi andisa ze Fatiha za hadja karidja timizi, mndru atsidjo shangaya, pvale mana natsuendelea ze Fatiha za hadja djana, na leo, ngamcontinuer zila swala za hadja, e mana ngapvo wandru wapveha message, ndjaka naziwona, WhatsApp, djana tsikantsi tsibuliya imo, tsiwadjibu piya, tsidjuwa ze habari wandzo riwombele ze dua, eni mndru tsidjuwa ka ngwandzo dua fulani na fulani, tsilelewa ze ndrongo, yapvo ngamdjuwe dua ridjo huitiya pvanu riwombe, halafu ngapvo wanipvesheya WhatsApp, raha ndja wahi nazisoma piya, nasoma nafanya ze raka mbili za hadja, iyo nde mana ntsaho samaha, uka apvo leo masihu pvanu, ngamdjoka ubuwa WhatsApp yapvo, nikentsi nirenge ze message zaho wandru wawo nidjuwe ka fulani we, hakandza ndja harimwa e Fatiha yinu ye makuswada hahe ndrongo fulani, we fulani ndrongo fulani, nifanye ze raka mbili za hadja riwombe Mungu, wakati yo maudu, harimwa e darasa ridje rendelee ze Fatiha za hadja pvo masihu, insha Allahu Taala, na mnisamihi yapvo ratsuandisa ze Fatiha leo sha, lazima nifanye ze swala za hadja, zaho wandru wasa tsena waridjuliza ze ndrongo zawo. Haya ngamdjiyo, iyo nde mna message wa mwando ili nidje pvanu harimwa e video. Ndjo dja harimwa e video. Mna message wa pvili vite fait, nidje harimwa e video. Inshallah taala, harumwa 2 semaines pvanu, kamngwani hamo, ngamdjo trende Maka, à partir ya le 15 décembre, ngamdjo kahenda Maka, iho. Hayizo nde mana nidjulizao, ngamina msafara wa Rusi, wo sa tsi urapporte mbapvi kaudjamenyeha, yo sa tsi mwambiyani, uka situation ilo Rusi, he nkodo ne fidjo, walo iho wamba niziye mbapvi randzi, ntsite fidjo, pvangu tsi ndjaziyo msafara sha tsi repousse mbapvi. Hayizo, msafara wahangu wakandza nde Rusi, nakana mwambiyani uka tsi rapporte ye date, hauka tsi ndamisha owalo Rusi, ndo wanambiye ukana, utsifanya fidjo la udja hunu raha, he situation ye namna iliyo, ne nkodo, wanambiya pvangu tselewa, yapvo yanika raison ngudjo amba kapvo tsifanya pvo tsirenge décision ndjema, eka mdru aono ka tsifanya nayi, ça va. Sha yaono kapvo tsirenge décision ndjema, ngudjo ntsina djemwe yapvo nike note. Uka tsi kane muhimu nende ho Rusi, sha owalo iho wanambiya ukana, ye situation ilo hunu kayitsi ndjema, udje raha shele, ba kutsudjuwe zidjula wana, udje uhundre za mviyo zibalwa, udje uhundre kapvatsi uroha, udje uhundre kapvatsi dja, udje uhundre kutsudjuwa urenga mapesa bankani, uro kartsudjuwa izo, baki mbapvi randzi, ye situation inu riwone problème inu iziye mbapvi randzi. Izo, pvangu apvo nambilwa, tsishiya, hari, yani kwa fikira ndjema yarenga, uhakana mbapvi. Pvangu tsirenge fikira iyo, tsiwambiwa kapvo c'est bon niziye mbapvi, hata situation ilekele. Hayizo, yapvo apvasa ili nidjo hamwe video inu, tsikandza mwambiyani uka, inshallah taala, harumwa 2 semaines pvanu, ngamdjo kahenda Saudia, harumwa 2 semaines pvanu, ngamdjo trende Saudia, tsihale pvanu, nende nalinde, owandru wahangu wadjoka nawafanyiliya ze ndrongoo wadjoka udja umra, sa tsiwafanyiliya ze ndrongoo, ntsudjuwe ka mndru wa nyumeni ridjo udja rimfanyile maudu awo shao, sho wandru wadji, wawo risa riwafanyiliya ze ndrongoo sa ngizo tayari, walo Paris, walo Marseille, owalo Lyon, mashallah, hata Lyon, risa riwafanyiliya ze ndrongoo sa ngizo tayari, masha Allahu, hata walo Lyon kina Mama Nadia, ze ndrongoo zahangu zo c'est bon, iho Lyon na mwatine djemu pvawo ye membre ya Lyon, Mama Nadia, risa rimtiniya, nde kina risa riwafanyiliya ze ndrongoo Mama Nadia nge pvo hari, risa riwafanyiliya ze ndrongoo piya ngwadjo udjuka harumwa umra unu, inshallah. Hata walo Paris, ze fundi ustadha Teshata Saadi piya ngwao pvo hari, risa riwafanyiliya ze habari zawo piya. Na walo Marseille, risa riwafanyiliya, mashallah. Hayizo ngwao wendji, ngwadjoka imani na mahaba, inshallah. Hayizo ngamdjo trende iho le 15 décembre, ngamdjo trende Saudia. Ili nangaliye ze leteli, nangaliye ni règle. Nangaliye uka inu ndiyo mndru ulo na mwade yalo na handicapé wadjo uka ishamburu inu, inu ndiyo wandru fulani wadjo. Ili nangaliye ndro, nangaliye uka nono, fulani na fulani wo nge wawade nge bidi wake shamburu inu. Nangaliye ze shamburu ze leteli ndro ndro nike tranquille, ili niwalinde niwarenge, insha Allahu taala. Hayizo yapvo mimi, eka tsisa tsila iho direct, harumwa umra uwo, eka tsila Maka na Madina, horedjei direct, baanda apvo ngamina mna msafara wahangu ndami no watoto, harimwa mna vacances wahangu no watoto, ridjibiwe rifurahi. Yani, eshere apvo mtsorenga mna vacances, ntsudjuwa une semaine, ntsudjuwa, wahangu ndami no wana, ili nike harimwa mna vacances wahangu mi nawo, ngamdjo ntsina ndo fanya darasa semaine iyo, ngamdjo kana mna semaine wa kamili, wahangu ndami no wana basi, wa mna vacances wahangu ndami no wana, insha Allah. Apvasa ngamdjo za he video neshelezize, eka ngaridjo fanya zidarasa ze ntsu zinu, eka tsende umra le 15 décembre, ngamdjo lindo wadjoka udja apvo, ze ntsihu ridjoka uka iho Maka na Madina, eka risa ritimizi ze ntsihu izo, direct hata ndjo uroha iho, ngamina mna voyage wahangu wa vacances, ndami no wana, avec mes enfants, yapvo ye ze habo wakati uwo direct, ntsina urenga telefoni tsena. Ye semaine iyo kamili, ngamdjo baya ze telefoni zahangu, ngamdjo baya ze WhatsApp, ngamdjo baya ze Imo, yapvo ngamdjulizo ndrangu ndapvaha. Eka sa tsila Maka. Maka ze darasa ngamdjo ndo ishiya refanya. Sha hata ndjo uroha Maka direct, ye umra uhisa, ngamina mna voyage wa repos, wahangu ne famille, wana hangu, yapvo lazima nibaye ze telefoni piya, nibaye ze Imo ne ze WhatsApp, 24 heures sur 24 heures, ntsina ufanya darasa, ngamdjo ka mi no wana ritembeye, ridjibiwe, ritsehe, ndami no wana ridjibiwe, insha Allahu taala, hata ye mna vacances wahangu ndami no wana yatimu, nge ridje riredjei ze darasa, ridje riredjei ze darasa kawaida, insha Allahu taala. Watukufu, isa ngamdjo oharimwa ila video. Tsisa tsidjo harimwa video, yapvo mana nakahamba izo, eshele ka mndru ngena ndrongo muhimu yakandza nambiye, yanambiye apvasa, au ze ntsihu ndjo uka Maka na Madina, mndru atsidjo midza hata wakati uwo, o umra uhisa, mndru amba pvala mbofu wa mwandzo nambe ndrongo fulani, ze ntsihu izo, ngamdjo kana harimwa mna congé wa une semaine ya kamili, ndami no watoto ntsina urenga telefoni ya mndru wala appel ya mndru itsoka uyontsi. Ngamdjo zibaya ze telefoni définitif. Hayizo watukufu wa kheri, e video tsayinu, ngamwandiso. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون.